Dyma fi yn y Gell unwaith eto. Mae'n dda cael eich cwmni chi. Rwan, mae Cymru yn cael rhywfaint o sylw dyddi yma. I ddweud y gwir, mae Gogledd Cymru yn cael rhywfaint o sylw. Mae yna bob math o resymau pan fod ardal yn dod i amlygrwydd. Weithiau mae yna rhyw drasiedi ac ar ôl hynny, bob tro mae rhywun yn enwi y lle yna, mae pobl yn ei gysylltu fo efo'r drasiedi honno. Ond mae yna ddau beth mwy cadarnhaol efallai, sydd yn golygu bod Gogledd Cymru yn dod i sylw pobl ar draws Prydain ac yn wir ymhellach ar draws y byd. Yn gyntaf, mae'r rhaglen deledu I'm a Celebrity, Get Me Out of Here wedi symud o Awstralia oherwydd y pandemig ac wedi cael ei leoli yma. Mae yn ardal Gell, mae'r gwersyll ei hun, mae'r gweithgareddau yn digwydd mewn mannau eraill hefyd ar draws y gogledd. Ac ar y noson gyntaf, roedd enw draw ym Mhenmon, ac un o'r celebrities yn edrych draw at ynys seiriol a mynyddoedd Eryri, a jyst yn deud, mega. I ffordd gyfoes mae'n debyg o ddeud, waw. A phobl ar draws ynysoedd Prydain a thu hwnt yn cael gweld y golygfeydd gwych den ni'n mwynhau yma bob dydd. Yr ail reswm, wrth gwrs, mae rhai'n sylwi ar y wlad ydy bod tîm pêl-droed Wrexham wedi cael ei brynu gan ddau o ser Hollywood. Ac oherwydd mae pobl ar draws y byd wedi bod yn archebu crysau'r tîm. A oedden nhw'n sôn ddo ar y newyddion bod nhw'n danfon nhw draw i Awstralia. Arwydd y cad a phwysigrwydd yn rhoi'r lle am fod yna rhyw celebrities yn cymryd diddordeb. Dydy'r rhyfedd? Arwydd y cad a phwysigrwydd yn cael ei roi i rai y celebrities a'i presenoldeb yn nhw yn peri fod lle di nôr yn sydyn yn dod yn ffasiynol ac yn cool. Rwan, peidiwch yn meddwl mod i'n dilorni'r bobl hyn am ei henogrwydd. Mi fydda i efo y llefydd dwi am fynd achos bod gynna i celebrities dwi yn meddwl y byd ohonyn nhw. Mi ymwela i a Llangeitho mwyn gweld y man lle bydd Daniel Rowland yn pregethu. Efallai mae fod i'r pregethwr mwyaf grymus welodd Cymru erioed. Mae Abergwaun, neu falle dylwn ni ddeud Abergwaun, yn arbennig i mi, a mae yno y tyfodd yn had, ac mi hoffwn i fynd i Wartburg i weld y man lle bydd Luther yn llafurio. A rhyw dro fe hoffwn i fynd i Israel. Mi adroddodd yn had, a mi brofiad o'n mynd i Gapernaum. Roedd na olion yno o 2, gan gynnwys un, maen nhw'n meddwl fedre fod yn gartref i Seimon Pedr. Ac wrth i'n had gamu ar riniog y tŷ, edrychodd i lawr a meddyliodd. Fe gamodd Iesu ar y garreg hon. Fe safodd yng ngwaredwr i yma. A rywsut mi oedd y profiad yn adnewyddiad ysbryd iddo fo. Oedd o'n wyddonydd wrth reddf, a roedd y cysylltiad concret yma efo'i geidwad yn cyffwrdd i galon. Roedd bod lle roedd Iesu wedi bod yn cael effaith arno. Ond, wedoch chi, does dim rhaid i ni fynd i Israel i brofi agosrwydd at y ceidwad. Fe ddydodd Iesu wrth i ddisgyblion, os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair i, a bydd fy nhad yn ei garu, ac fe ddown ato a gwneud ein trigfa gydag ef. Rwan mae hyn y bus syfrdanol. Nid yn bod ni'n mynd i'r fan lle bu Iesu'n cerdded a theimlo rhyw gysylltiad, ond i fod o yn dod i'r fan lle da ni yn cerdded ac yn byw. Mae Iesu hun yn deud y daw o ato ni a bod yn gwmni i ni wrth i ni fyw yn bywydau. A mae'n dweud mwy na i fod yn dod i ymweld â ni. Mae'n dweud y gwnaeth o ei gartref gyda ni. Gwneud ein trigfa gydag ef, medda fo. Neu efallai gwneud ei gartref ynom ni. Nid Iesu'n byw ym Mhalesteina 2000 o flynyddoedd yn ôl a'n unen hel atgofion amdano fo'n ysbrydoli, ydy hwn. Ond yr Iesu, fe oedd fyw 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond yr Iesu sydd wedi atgyfodi, sydd wedi concro marwolaeth ac yn dod trwy i ysbryd i fyw yno ni. Ac wrth iddo ddod, mae'n dod â'i ddodrefn ei hun fel petai.
Fe ddaw o thangnefedd i reoli ein calonau. Daw mewn trigaredd. A neu wedyn yn cael yn newid i fod yn drigarog yn hynny. Mae'n dod i'n glanhau, i'n newid a rhoi i ni ffrwyth yr ysbryd. Fel mae'r hen emyn yn ei ddeud, parod yw i wneud ei gartref yn y galon, euog ddi, a'i phrydferthu a grasysau, gwerthfawr ddoniau'r nefoedd fri. Mi soniais i fod pobl yn dechrau rhoi sylw i rai mannau yng Ngogledd Cymru am fod y celebrities wedi dod yma. Wel, pan ddaw Crist i'n calonau ni, mi fydd pobl yn gweld fod yna newid, fod yna rhywbeth gwahanol amdano ni. Fydden nhw'n yn gweld ni yn fwy addfwy, yn fwy cariadus, yn fwy amyneddgar. Nid yn bod ni'n dangos yn hunain mewn rhyw ffordd hunan bwysig a hunan gyfiawn. Yn y trach, boed eich goleuni chithau, lywyrchig ar bron eraill, iddynt weld eich gweithredoedd da chi a gogoneddu eich tad yr hwn sydd yn y nefoedd. Am i Grist fod yn rasol tuag ato ni, gallwn ni fod yn rasol tuag at eraill. Am iddo fo faddau cymaint i ni, gallwn ni nefod yn bobl maddeugar. Gallwn ni fod yn obeithiol yn wyneb pob pandemig am fod yn bywydau yn dyfodol, yn nwylo ac yng ngofal Iesu. A thrwy hynny, gallwn gynnig yr un gobaith i eraill. Byddwn, trwy gymorth yr ysbryd, yn debyg i'r rhai oedd yn Jerusalem, y soniwyd amdanyn nhw, roeddent yn sylweddoli hefyd eu bod hwy wedi bod gydag Iesu. Ydych chi'n ei weddio? Arglwydd, tyrd heddiw ato ni, nid fel ymwelydd, ond tyrd i aros, tyrd i drigo yno ni. A'r tyrd a'r dodrefn i ddodrefnu'n bywyd ni efo gras, tangnefedd, maddeuant a bywyd. A bod i eraill trwy ni adnabod cariad Duw. Amen. Dan eich bendith.